A to be, mae mlaen i, a dwi wedi gwneud y dda i beidio fita fo marw. Gadewch o fod Ie, mae'n wylo i fynd. Felly, beth sgynny ni o? Cacen lemon hefo blueberries. O, neis. So, ni jyst yn meddwl cacen bach, eto eitha syml, hafaidd. So, wedi dechrau pan syml, mae'n neud fi ddim yn hapus, so wedi bod jans fi'n neud o. Ia, ma' hwn yn syml, Reit, oce, ble ti'n dechrau? Da ni dechrau hefo'r cacen ei hun. So, mae gen i'r menyn yn fama. Just cymysgu hwnna fyny. A newn ni ychwanegu siwgr i mewn iddo fo. Felly, just mixio'r bydd o'n dechrau meddalu wyt ti ar menyn. Ia. So, da ni eisiau fo i gymysgu'n eitha da. Wedyn newn ni ychwanegu'r wyau un wrth un. A ti'n meddwl unrhyw un sy'n falle heb feiriant i gymysgu, bo'n braich yn neud y job just iawn, ydy? Just fi sy'n bod yn diog yma. Ti'n meddwl fe? Dwi'n falch bod ni'n cyfarra, ie. So mae gennau hwn. Lle bod ni'n cyhyddo? Mae'n ymwneud fo. So dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl, nes i brynu un o'r rhain i'n had i. A o gennau i mynd adre, ac o'n i'n mynd draw i tu fo. Da, ti dal yn iwsio'r mix yna? Ynddo, dy bob tro, just in case bod o'n deud, o na, ti eisiau fo? Ie, fach chi'n dwy'n o. Dwi wedi gorfod prynu un yn hun rwan. Ti'n neud digon o gaceni a dwi'n siŵr. Ond pam un wyr y tro? So mae wyau di fynd i fewn. Pam ti'n rhoi un ar y tro? O, jyst i adael iddo fo gymysgu, cael amser i gymysgu mewn i'r menyn, dyna gyd. Felly, newn ni ychwanegu'r blawd. Gobeithio heb i fi wneud mes yn bob man. Dwi'n chymryd sydd y blawd i fewn tra mae yn troi, mae'n mynd i bod man di. Wel, mae'n tueddu. So, o'n i'n neud un neithiwr ac o'n i'n gwisgo crys ac oedd o dros yn cry. Oedd y crys di yn wyn wedyn oedd? Oedd. So, mae'r blawd i mynd i fewn, a wedyn dwi wedi gratio zest lemon. So, mae yna 2 lemon yma yna yn mynd i fewn. A da ni eisiau cymysgu hwn yn dda. Fi'n licio ti eisiau lle ti'n rhoi popeth mewn fel hyn. Ti'n gwybod, lle ti ddim yn gorfod bod yn orofalus. Ti'n rhoi gyd mewn, sy'n gret, yn diwedd. Wel, yndi. Mae'n safio amser, mae'n hawdd. Ie. So, mae'n gweithio yn... Dwi'n gael sgyn y ffynes i wneud pethau'n daclus. Na, fi'n eich waith. Ie. Felly, mae hwn yn gallu dod... Ti'n cael llyfu fo wedyn, dwt? Wel, mae hwnna'n bwynt, ydy. Cadw ar bwlan wedyn, pa'n golchi fo. Iawn, oce. Mae hwnna'n un da hefyd, fysa. O, dyna'r peth ar 3 hogian teulu ni. So, pob yn cael un teclyn, yr mixer, y llwy a'r bowlen. Ie. Reis, dwi wedi uro hwn. So, dwi wedi rhoi dipyn bach o fenyn yno fo. A na rhoi chydig bach o'r gymysgedd i fewn. Gwasgu fo i lawr. A wedyn na i ddechrau adeiladu fatha heine o'r mix ma a'r blueberries ma yn mynd i fewn. So, jyst dipyn bach ar y tro. So, mae tymor y llysu gwyllt just yn dechrau hefyd yn dyn nhw, ti'n bod? Yndi. So, da ni'n mynd allan, da ni'n pigo nhw. Maen nhw bron iawn yn barod. Mae'n y waith caled cofiad, ti'n bod, wedi bod wrthi trwy prynawn, a dim ond un powlen fast y ti'n diwedd. Wel, ie. Be da ni'n ffeindio hefyd, mwyaf uwch i fyny da ni'n mynd, y llai parod ma nhw. Reit. Da ni wedi dechrau dod lawr y mynydd, a maen nhw'n barod yna. Ie, dwi'n chymygu'r patch ydych chi, dros amser. Dwi'n mynd uwch ac yn uwch ac yn uwch i gael nhw. Beth, bydd rhaid ni gerdded mwy a mwy. Ie, bach exercise ydy chi. Felly, jyst yna ychwanegu mwy a mwy o'r blueberries ma. Ie, rhyw fath o ffrwythyn arall chdi'n gallu neud i fewn, rhyw opsiynau lle sydd dwi'n licio. Mwy o'r dion, so mafon yn neis i mewn yn hwn. Rhywbeth i bod pwrpas felly sy'n... Ie, unrhyw beth i ddweud y gwir. So, os ddim rhaid i chi ddefnyddio lemon chwaith. So, swn i wedi gallu defnyddio oren, neu leim, grapefruit yn neis efo fo. So, beth bynnag, really. Reit, mae hwn yn mynd i mewn i'r popdi, tua 150, a mi neith o gymryd, swn i'n deud rhyw o leia hanner awr, 40 munud, ella. Felly, tra bod hwnna'n coginio, dwi'n mynd i baratoi rhywbeth bach i fynd hefo fo. So mae gennau mwy o'r blueberries yn fama. Mae hwnna'n mynd i mewn i'r badell ma'n fama. Chydig bach o siwgr. A ti'n yn pwyso reini mewn unrhyw ffordd arbennig? Na. Jyst roi'n y mewn? No. A wedyn mae gennau gin. O, cynni off, boys. Ie. So, dwi'n rhoi y gwres ar hwn yn fama.
A wedyn dwi jyst eisiau dod o fo i fyny'r berw, a berwi fo am ryw 2 neu 3 munud. Reit. Ac ar ôl i hwnna coginio, be gewch chi ydy rhywbeth tebyg i hwn. Ww, neis. So mae rhyw fath o fatha compot, sa ddim digon o siwgr yna fo i droi o mewn i jam na ddim byd. Ie. So mae'r hylif efo'r gin na yna fo So hefyd. ti'n gallu neud hwnna a'i gadw fe, ti'n meddwl? Achos bydde hwnna'n neis gyda pob math o bwdin, bydde fe? Byswch. Hyd yn oes ydy jyst gen ti farang a hwnna ar ei benes yn neis, bydde fe? Gret, ie. Ie. So rhowch o mewn jar neu rhywbeth, cadwch yn y ffridge. So Ie. sy'n fo'n iawn am, wel, wsos o leia, swn i'n Dwi'n deud. meddwl bydde fe'n para mor hir yna. A wedyn, reit, eisyn dy ti hefyd? So mae yna eising i ddod arno fo. So fel da chi'n gallu gweld ar yr un dwi wedi paratoi yn barod, so mae gen yn bron iawn fatha crwst ydi o mwy na eising. Ie. A gyd ydi hwnna ydi siwgr, sydd lemon, a wedyn cymysgu hwnna hefo'i gilydd. A unwaith iddo fo cael ei gymysgu, mae'n dod allan o'r popdi, rhowch o drost i ben y gacen, a gadaelch iddo fo fod wedyn. Mae hwnna yn lyflu. Ti'n blasu'r gin? Dwi'n Ti am blasu'r gin? blasu bob dim. Oed, ti'n blasu'r gin. O, hwnna'n lyflu. A mor syml.